kay San Marco. Kamurawayan sa imong kagurangan. Nagdirikon ang apostoles sa tubag ni Jesus. Kasi namareta sa iya ng kapos tindang ginibo sa kakabos tindang itinugdo. Ang sabi niya sa ila, padya pamugayo, sigla sa iba. Sa desyatong lugar. Kasi pagpahingalo, nindikit. Tadakol na tao, ang minaabot as yung minahalit. Kasi may nasindaling panahon na magkakan. Naghalit sinda na nakasakay pa desyertong lugar, siglag sa iba. Ugari na hindi sindang nagahali as sinapis to ng dakol, nakapitis, halit sa gabos na syudad, nagdalagan tuman, as sinilinotan sinda. Pagluwas na kahiling siya ng dakol na katawuhan, as sinudok na naherak sa inda. Uli kagaro sinda, mga karnero na mayong pastor. Asin nagpuon siya pagtukdo sa inda, nindakol na bagay. Marahay na barata kan sa tong kaguranan. Kabumaw sa